L'an 2440. Rêve s'il en fut jamais. De Louis-Sébastien Mercier. L'éclipse de lune. C'est un solitaire qui parle. J'habite une petite maison de campagne, qui ne contribue pas peu à mon bonheur. Elle a deux points de vue différents. L'un s'étend sur des plaines fertilisées où germe le grain précieux qui nourrit l'homme. L'autre plus resserré, présente le dernier asile de la race humaine, le terme où finit l'orgueil, l'espace étroit où la main de la mort entasse également ses paisibles victimes. L'aspect de ce cimetière, loin de me causer cette répugnance, fille d'une terreur vulgaire, fait fermenter dans mon sein de sages et utiles réflexions. Là, je n'entends plus ce tumulte des villes qui étourdit l'âme. Seul avec l'auguste mélancolie je me remplis de grands objets. Je fixe d'un œil immobile et serein cette tombe où l'homme s'endort pour renaître, où il doit remercier la nature et justifier un jour la sagesse éternelle. L'état pompeux du jour me paraît triste. J'attends le crépuscule du soir, et cette douce obscurité qui, prêtant des charmes au silence des nuits, favorise l'essor de la sublime pensée. Dès que l'oiseau nocturne, poussant un cri lugubre, fend d'un vol pesant l'épaisseur de l'ombre, je saisis ma lyre. Je vous salue, majestueuses ténèbres. Élevez mon âme en éclipsant à mes yeux la scène changeante du monde. Découvrez-moi le trône radieux où siège l'auguste vérité. Mon oreille a suivi le vol de l'oiseau solitaire. Bientôt il s'abat sur des ossements, et d'un coup d'aile il fait rouler avec un bruit sourd une tête où logeait jadis l'ambition, l'orgueil et des projets follement audacieux. Tour à tour il repose, et sur la froide pierre où l'ostentation a gravé des noms qu'on ne lit plus, et sur la fosse du pauvre couronné de fleurs. Poussière de l'homme orgueilleux. Disparaît pour jamais de l'univers. Vous osez donc encore reproduire des titres chimériques. Misérable vanité dans l'empire de la mort. J'ai vu des os en poudre enfermés dans un triple cercueil, qui refusaient de mêler leurs cendres aux cendres de leurs semblables. Approche, mortel superbe, jette un coup d'œil sur ces tombeaux. Qu'importe un nom à ce qui n'a plus de nom. Une épitaphe mensongère soutient ces tristes syllabes dans un jour plus désavantageux que la nuit de l'oubli, c'est une banderole flottante, qui surnage un moment et qui va bientôt suivre le navire englouti. Oh que plus heureux est celui qui n'a point bâti de vaines pyramides, mais qui a suivi constamment le chemin de l'honneur et de la vertu. Il a regardé le ciel, en voyant tomber cet édifice fragile où l'essaim des peines tourmentait son âme immortelle. Il a béni ce glaive, effroi du méchant, et lorsqu'on se rappelle la mémoire de ce juste expirant, c'est pour apprendre à mourir comme lui. Il est mort, cet homme juste, et il a vu couler nos larmes, non sur lui, mais sur nous-mêmes. Ses frères entouraient son lit funèbre. Nous l'entretenions de ces vérités consolantes dont son âme était remplie, nous lui montrions un Dieu dont il sentait la présence mieux que nous. Un coin du rideau semblait se soulever devant son œil mourant. Il a levé une tête radieuse, il nous a tendu une main paisible, il nous a souri avant d'expirer. Vil coupable! Toi qui fus un scélérat heureux, ta mort ne sera pas si douce, redoutable tyran. Maintenant pâle, moribond, c'est pour toi que le trépas présentera un spectre effrayant. Sois abreuvé de ce calice amer, bois en toutes les horreurs. Tu ne peux lever les yeux vers le ciel, ni les arrêter sur la terre. Tu sens que tous deux t'abandonnent et te repoussent, expirent dans la terreur, pour ne plus vivre que dans l'opprobre. Mais ce moment terrible, dont l'idée seule fait pâlir le méchant, n'aura rien d'affreux pour l'homme innocent. Mon cœur avoue la loi irrévocable de la destruction. Je contemple ces tombeaux comme autant de creusets brûlants où la matière se fond et se dissout, où l'or s'épure et se sépare à jamais du vil métal. Les dépouilles terrestres tombent, l'âme s'élance dans sa beauté originelle. Pourquoi donc jeter un œil d'effroi sur ces restes que l'âme a habités? Ils ne doivent offrir que l'image heureuse de sa délivrance,
un temple antique conserve de sa majesté jusque dans ses ruines. Pénétré d'un saint respect pour les débris de l'homme, je descends sur cette terre parsemée de cendres sacrées de mes frères. Ce calme, ce silence, cette froide immobilité, tout me disait. Il repose. J'avance, j'évite de fouler la tombe d'un ami, sa tombe encore labourée par la bêche qui creusa la fosse. Je me recueille pour honorer sa mémoire. Je m'arrête. J'écoute attentivement, comme pour saisir quelques sons échappés de cette harmonie céleste dont il jouit dans les cieux. L'astre des nuits en son plein éclairait de ses rayons argentés cette scène funèbre. Je levai mes regards vers le firmament. Il parcourait ces mondes innombrables, ces soleils enflammés, semés avec une magnificence prodigue, puis il retombait tristement sur ce cercueil muet où pourrissaient les yeux, la langue, le cœur de l'homme qui conversait avec moi de ces sublimes merveilles, et qui admirait le fabricateur de ces pompeux miracles. Tout à coup survint une éclipse de lune que je n'avais point prévue. L'effet ne me devint même sensible que lorsque déjà les ténèbres m'environnaient. Je ne distinguais plus qu'un petit point brillant que l'ombre rapide allait bientôt couvrir. Une nuit profonde arrête mes pas. Je ne puis discerner aucun objet. J'erre. Je tourne 100 fois. La porte fuit. Des nuages s'assemblent, l'air siffle, un tonnerre lointain se fait entendre, il arrive avec bruit sur les ailes enflammées de l'éclair. Mes idées se confondent. Je frissonne, je trébuche sur des monceaux d'ossements. L'effroi précipite mes pas. Je rencontre une fosse qui attendait un mort, j'y tombe. Le tombeau me reçoit vivant. Je me trouve enseveli dans les entrailles humides de la terre. Déjà je crois entendre la voix de tous les morts qui saluent mon arrivée. Un frisson glacé me pénètre, une sueur froide m'ôte le sentiment, je m'évanouis dans un sommeil léthargique. Que n'ai-je pu mourir dans ce paisible état? J'étais inhumé. Le voile qui couvre l'éternité serait présentement levé pour moi. Je n'ai point la vie en horreur, j'en sais jouir, je m'applique à en faire un digne usage, mais tout crie au fond de mon âme que la vie future est préférable à cette vie présente. Cependant je reviens à moi. Un faible jour commençait à blanchir la voûte étoilée. Quelques rayons sillonnaient le flanc des nuages, de degré en degré, ils recevaient une lumière plus éclatante et plus vive, ils s'enfoncèrent bientôt sous l'horizon, et mes yeux distinguèrent le disque de la lune à moitié dégagé de l'ombre. Il luit enfin dans tout son éclat, il reparaît aussi brillant qu'il était. L'astre solitaire poursuit son cours. Je retrouve mon courage, je m'élance de ce cercueil. Le calme des airs, la sérénité du ciel, les rayons blanchissants de l'aurore, tout me rassure, me raffermit et dissipe les terreurs que la nuit avait enfantées. Debout, je regardais en souriant cette fosse qui m'avait reçu dans son sein. Qu'avait-elle de hideux? C'était la terre, ma nourrice, et qui me redemanderait dans le temps cette portion d'argile qu'elle m'avait prêtée. Je n'aperçus rien des fantômes dont les ténèbres avaient frappé ma crédule imagination. C'est elle, elle seule qui enfante de sinistres images. Ami. J'ai cru voir le tableau du trépas dans cette aventure. Je suis tombé dans la fosse avec cet effroi, le seul appui peut-être dont la nature pouvait étayer la vie contre les maux qui l'assiègent, mais je m'y suis endormi d'un sommeil doux et qui même avait sa volupté. Si cette scène fut affreuse, elle n'a duré qu'un instant, elle n'a presque point existé pour moi, je me suis réveillé à la douce clarté d'un jour pur et serein, j'ai banni une terreur enfantine, et la joie est descendue dans la profondeur de mon âme. Ainsi après ce sommeil passager que l'on nomme la mort, nous nous réveillerons à la splendeur de ce soleil éternel qui, en éclairant l'immensité des êtres, nous découvrira et la folie de nos préjugés craintifs et la source intarissable et nouvelle d'une félicité dont rien n'interrompra le cours. Mais aussi, mortel, pour ne rien redouter, sois vertueux. En marchant dans le court sentier de la vie, mets ton cœur en état de te dire.
Elle ne craint rien, avance sous l'œil d'un Dieu, Père universel des hommes. Au lieu de l'envisager avec effroi, adore sa bonté, espère en sa clémence, elle a confiance d'un fils qui aime, et non la terreur d'un esclave qui tremble, parce qu'il est coupable. Merci d'avoir écouté cette vidéo. Si cette vidéo vous a plu, vous pouvez vous abonner gratuitement à la chaîne Coin Livre Audio. N'oubliez pas de liker avec le pouce vers le haut. Vous pouvez aussi me laisser un commentaire. À bientôt.